Emyaka buti ebiri einhuma, bukyanga sipatala eno eya Kyabirwa Surgical Centre ezimbibwa wano e Budondo okwidhandhaba Abanayuganda. Wansi wa sipatala ya Mount Sinai okuva mu New York e Bumerika nga bano n'abataamu omukono mu kuzimba eirwaliro lino. Ekyewunisa kye baakola n'okuzimba eirwaliro lino nga likolera ku maani ga ndhuba okubaaga abalwaire. Mu kwenda okwetegereza eirwaliro lino engeri ye likolamu emirimo gy'okubaaga abantu, tuwubyeyo olubu lw'ekigere. Mu kutuuka eno, bano basoose kutulambuuza ebifo eby'endawulo mu irwaliro lino na biki ebikolebwamu. Mu mboozi yaife ni Director w'eirwaliro lino, Anna Tulumanya Kalumuna atukobeire ensonga lwaki bo nga aba Kyabirwa Surgical Centre abantu baba bagira ku maani ga ndhuba. Ekirowoozo kyabwe kyali kya kuyamba omuntu wa wansi mu kyalo nga bamanyi ebintu ebimu ng'amasanyalaze, ng'amazzi biyinza okuba ebizibu okufuna. Anna atukobeire ku bungi bw'amaani g'endhuba gano yaakoba nga emala kufa male balowooza ku masanhalaze ga umeme. Eri 33 kva naye si yokka gye tulina nga bwe njogedde tulina ne umeme tulina 3 phase transformer wano mu compound yaffe bweba nga sola olunaku lwerifa tetukisuubira naye tomanya umeme weeri. Atukobeire edindi ku ndwaire basinga okubaga abo abajaayo. Tukola ku ndwadde nga hernia, nga appendicitis, tukola ku bizimba mu mabeere, tukola ku bizimba wansi eyo mu kabina, tukola ku bizimba ebisumbuwa abantu ku mibiri gyonna, biwundu, surgical cases byetukolako. Endwadde ze tusinze okulaba ye hernia. Hernia operations ezisingayo okuba ennyingi. Naye nga waliwo endala tulabye nnyo esophagus cancer, abalwadde abajja ne batubakolako endoscopy. Endoscopy kekuuma ketuteeka munda muntu ne kamulika kakola nga kamera ne katulaga bulwadde ki omuntu bw'alina. Bano olwaleero lwe batongweiza ni kaweefube w'okutwala eirwaliro lino wansi mu bantu ng'omukyala Anna bw'ainhonola. Ogwokutaano tugenda kuba tukebera amabeere g'abakyala ku bwereere ng'ekigendererwa kulaba oba galina obulwadde bwonna bwe tusobola okubayamba okukolako nga tebunaba kufuuka bw'amaanyi nnyo. Ku mukolo guno ogubaire ku RDC, RCC n'abakulu abandi kamaala, RCC wa Jinja City Major Matovu David asabye abantu okukuuma emirembe kubanga n'enkulankulana eno eriwo lwa mirembe gya NRM. Bino bye bakola bano, bye bakola bino mirembe, when there is peace. Yes. Uganda nsi nnungi nnyo, boda ku boda tutambula, abantu bakyakala lwakuba COVID akyatulimu, naye nga lwa mirembe. So President Museveni ne movement government bitukoze bulungi nnyo okukuuma ki emirembe. Gonza Miria, Musulo Robert, Krababa TV, Amakonde.